nama amang permusik nabi. Nunggu dia ada yang begodang lihat dia tadi. Di zon kami takas do, jonjok kami dah kain orang lagi. Di dok harap dia tua. Asal setiap si bergading mah di atas di padingan. Orang mahami yang lihat ke orang lagi. Jangan takas do kami marsi bayar keringan. Maju mah, anak konami do permenami tiga lah. Besok kami nalapa dua siras rohan kami. Dama nggak kira-kiranya apa ya? Duduk kami, songo sabi-sabi nami, bolo tu songonibe na butarbak kami, bolo tung dukitang pe na patongkyong may padiamuna, bolo tung tusirape na pacipo padiamuna maduduk kinang ro. Alam ni do nama, asa siti wasi kapag walang para una. Untuk sisa dia pe sabi-sabi nami, setuat tama namang bagi masuna. Mula tayo manang dihabo sa luhod na katulang ngami na kupong ngami, na kinang bawa namin. Yala di kok pemuna na tulang rodo hamyak kaburu do beregu imala na marsyala may lain nami do inang bawa nami na baru las roha nami jala hami mangidu do leku do inang baho asa keluarga nabi bahagia ma inang baho do leku jadi sohoni ma lang kami pe boru asa neng marang bahula-hula nami jo hami bajo amang parmusik-musik.
kami kagalang muna. Tumedok bebere mo. Si Titi masih pa hulog les di rumah. Tung songoni pe sila sirohan namin sigurang mabilasuna. Jadi di Rabdo Raja Mengurta alani lasem maruamuna macalo pangurgen nami tu amuna bona sudah buruk asal alani arang permusim nami nala pasal tempat mahami tu bona sudah bolon asal bae mana upar kesi dan nami mengerugi amuna pernah sebutan tepat nami Rabdohot Raja yang Bruta beredo ibebere alani molo tumpe sian molo otik una pula siatan gudang una pula si bujion alani dohna masih di papa golang-golang parauna tu sekali beda boy ubas abi tupak nami setuat mana manggogi pasir-pasirna
Ebe di sita batua ma pardinu goma ni kena mok. Batana batua ma dapat dua ita sai kuata ma dapat orang. So di mana tu boru nami? Mana tu boru nami akan boru. Do tamu akan itu dapat do abang boru. Do nami ada di situ tua. Di do tua. Anu teh. Bago do na harto doro ko na marubia. Horas mahari aka hula-hula muna na bajalo tukadala ma dia muna mangalea. Sami-sami. Dinagubodo ng pagmultiyo di marapat ang gumanataman. Badang ma, kodang sinutiyo, ya separuh matur kodang masanaman.
Rani Rajai Iman Abina Muna Parbapir Raja kami tulang doh nama itu surah sudah tua asa pun nama poki bal pasaloma dirim atau dinami perkalian puna lucu-lucu mah lang akar pasal mota so mana raja kami tulang Parbapir tu baru tapunan na adom di hutau guru nami guru syaloh Patara. Guru nami si Tukir. Kumanggiah kina. Ya, itulah. Las marohamu. Raja guru tak songo dia ben nota ben nami manupak tunuli itu dari gabe raja ni papat kata bangunan tima. Molot. Ini tak songo ni mang guru. Dia mau bukan nama saya dulu jadi saya berusaha si menunjuk raja nami masih marah di rajai oke lau roma kita masuk batu rajai amat pada nami tidak lau proham mahal masuk batu rajai di hula-hula nami raja takunan rapor rombongan baman hopar tusi raja dan permusik di pasahatamu dihami ima silas niroa berbunga-bunga tangan nami marhinte ringgit situ suara amang boru didok na tua-tua asabagok do na marhalto natubu di robi horas mahami hula-hula menawa jalo tugabi na tumora nama kami anakon nami nama kalian kami hula-hula muna dinalao manabi-nabi hamuna anakon muna ay dina manabi hami hamuna anakon nami sekalian do marmeme gabe raja di boru molo tu penon sosadia nabu terbaik kami idok na tua-tua tak sudah puluh nak sosapok dia tu pedak saja menabu terbaik kami raja nu papenan nami lawar meme pamurun nami dak sudah ada tuh pasaban nami tu hamuna raja di boru gabe itulah tadi idok na
kamuat ima tu anak konami nagawe helamuna burumuna paromen nami alani raja dan tulang nami dohono ma asa bagot mana halto natuhu dia kata di robia oras na hai perkele muna nama jalo satu kadana ma udah nami sikap dina mangalaya. Songon nilok si tua-tua asa dinawa IQ bina itu panuhatan ban masanya manggundak si tiu pasah matu hatalan paulat pada mong masani
ni hula-hula ni raja di Pamurota Srega. Ya betulang. Naman yun si pagubos araw-araw yan hula-hula tayo. Inaruha hobak pajuon ni raja di Pamurota. Masya kurang mahita matuha. Ate malikuhat ka. Mau lihat manang di bunguan na marlas ni Ruka di bagat sa talanon. Ya betulang. Amang baru duduk na tua-tuang buku si Pauyaw duduk si Ansa. Di na marlas ni Ruka hamu rat otang. Takas dugok ko duduk tu hami hula-hula muna marka kaya. Nung nasahatam yang baru di pogo niya alaman di dulu niya bagas si bagat tua si gonggok pas ni non. Di nasahat kami mangguhi duduk na imang baru. Kubuak kami do parboy sini musim. Ya betulang. Pita-pita namin do itu amat kamar tua di Batamar hijau do. Anggia mah di pasu-pasu di wata. Ihamus talutna. Raja di Pamurun namin keluarga Sregar. Mar hijau laut kadarion. Sinok sitorok pinok parhamu. Di pasu-pasu di wata. Lubongi dere namin. Nama jalo pasu-pasu pardonga sarebeo. Ya betulang. Satu somani memang baru. Di sipir ni koti. Nau kasatan pargue diri. Ono nai masuk untuk nak tapi mabokti. Bahu katamola. Irma koti munara di Pamuruan. Luju-luju mana kamu? Betul. Di sini mah di pertahan di pargue seribu-ribu. Di masa hatai mamuje. Baru narohami di matulang muna di mana mencalo pasal permugasan papunami. Sebagas dora dotai bagi desa na bosona. Arang mo dilibon tulang menekani sama berspir. Firma tadi berbuat persalongan, firma tadi dilundak ke persalongan. Betul. Di tindas sepat beraunak perauna. Odi sedia memang baru. Sama berspir nemonnya karena tulang menekani. Setuat teman mangkau kipas wasuna. Betul lah. Main napok berbuat persalongan. Firma tadi ini yang bisa diundang, ujung-ujung malah nak pangumar. Betul. Rolohami siang konan nyari doho bulan marang-marang. Gabi opung. Madopi ko jojo muna. Sironan nami sungai buah-buah nami firma boki bau-bau kasalongan firma to ditabe ujung-ujung ka kamabawa Betul. ale anu no so amnon ete golonga mangulus ina dohon dahar tu si Krismonon nakin terpasu-pasu kan aku sa ketang garunya to ba terharu rumenya mang nomor orang tua bulu goi pesan upung mana yang ono pengatahuan Gabi opung. tetaplah teguh hormat pada orang tua deh. Jadi soalnya mata saya hukum. Perpikiran atau kemarin naik dokter dokter kunyan atau boras bir. Kalian ada sorry dan buru kan? Gabi itulah. Nama ulis sangat muna. Kalian kata orang tuh sorry itu. Nyajong kami di sana. Saya gula-gula, apa osok. Tapi pemberik di sana di untuk dua lagi. Leto pesongoni deburu. Dodio lae semua. Tujuan nyari bahasa itu pakai di Batam maka pasu-pasu tuh kamu bantingkan bahasa jalan dami madi kamu nasalunan terutama kamu Janami itulang. Silas dirohan na pinday muna tuh abad kelakon muna. Margitir parbuepir. Dohon na raja nami. Asa pir menapokir baul-baul pasalongan. Pirim atau di dalam perkelakon muna. Luju-luju manang aka pasal mautan. Raja nami tulang. Alarang do di patupa pop beremunan uneng-unengan. Raja nami asa berengni raja beremunan do bermula tertorra. Alani bahwa raja nami asa roh ami pasoba ami perkelakon muna. Tu rajai ula-ula nami salehuna. 10 jari-jari sepusara si madujung raja nami molo tungso ni be raja nami soko nami lasimoro ni rajai alani parbusi nami bana nahobar nalau masa pemahami tudah hula nami saluna.
adik di bebek. Anaknya Raja Nabi sudah nama roh harwamu. Pasu-pasu itu bukan nanti kalau mulai di pasar kamu bukan ulah-ulah lagi ke ringgit. Kamu turun nabi mah. Mau lihat mari kuat kamu lihat nanti kamu. Semua makalapa dulu di tabian. Siapa mangalaka? Siapa dapat apa kau lihat pasu-pasu itu? Boras mahami nama jalo. Boras nak kamu Raja di pamburon nabi. Gak betul lah. Ayo mang. So
pahami patalilaw lahat tuwa namin ilok na tuwa mah sa kabot may naman ato lulok na matubian oras mahamo na madaw tuwa manakalo ulang sa hapon. Tiyo na binati panahadan. Kaya daw masih tiyo-tiyo lang perlu mo siya sa atan. Dinalah pasaton ima sopalihun nami berhidup madulata bagasat cadarion raja nami matupe nakoi tami tuisiarawan nama titik yang roh raja nami dohon nami raja nami asa sititi basi kapak walang-walang parahuna odisya dia be pagori na pasatami tu rajai satuata pada manggogi pasu-pasuna Madudu jadi mau lihat di hamuna yang akun nami takas ya betul lah jadi sonari itu jong marah kita pasahatun semua lima di daerah Raja baru dihilas nirwata dinaik lima tanya rion ima nak kaning nongrak mangudur kita ima diburu nami nonggari parmemuna anak muna nong gabe hela nami las marohata di situ tu ima barhite-hite di nama calo pasu-pasu pardonga sarepal sana mata diwata barhite na posonai siat tongani bagas nabadiai alani ima tutu kami rodison hula-hula muna dilas ngeroha nami kubak kami dihamusi panganon na sautikon au nagurang raja ni boru dohonon nami si butung-butung alai raja ni boru otik menawitar patu kahami spirito di monsen yang holi-holi si pangurnas motu daging saudara manak tuboy jupang masuk ondok si tutuai si titik si wapain na holong lais di rumah tuk sonop raja ni boru si panganon ima dekis ditio na pasatami amat tadi mata mana pasaton budak pasu-pasu na oras mahamu na boru nami nama calo oras mahamu na ulom na oras maita sa na bati pada ya betul lah jalan Gusto mo ama sakto yung kapatsan niya muna tujulan niya yun sa mga na detua do halak ko mo pong sidik man na siya pa ako dong nes ni rumah tapos ano pala mo di ba tulang mo tugulang man na pinasuna tapos nila ko dati na okay pasatahay ma ulang-ulang namin Rajay Hutakayan oras matulak udah diisi mamusin nanay pasaton ulang-ulang ta Rajay Hutakayan palasam Dilas nirohan namin ulang mo di pesta pamasu-masuon di berek kuduk-buruku iyari sadado rodohami pasahatot deke si budurulu deke si inuman natio digidjang ni idahalas ditapita namin itu amat kamar tua di batang las marohani berek kuduk-buruku mangaton perhatian di pasu-pasu main di kamu bola non naktu ari na marunuti songonima natarpatu pahami dilas ni rohanami las manang rohani berek kudu iwoto ku saluhna
majalo na pasahatan yon. Asa horas mahamu na majalo, horas na kami hula-hula muna na pasahaton. Tidak na dua-dua asa bago na marhal ko may duruk na marubian. Horas maberekku durukku na mga ton ipasu-pasu Tuhan akasilah roha diamu nang dihami tulang muna tuari na mariuti. Saat sulu saat tadi 300 pinugu tu holi rokang di bulan upasahat kami Eke seluruh oras mamu raja buru nami beri nami majalona di pasu Tuhan. Satu satu latihan. Oras main saluna uni amru. Betul betul. Halo. Jualan bartang yang saya bagi depan. Aja di belakang. Iya. Belum bisa ngomong. Oh iya. Ono kepanganan. Jadi sohoni matu sude dan sa persuburan. Molotupe raja nami dan kugorau kami. Molotupe di joput hasubutan. Nong gora-gora nami mai raja nami. Ima songo bobo sa kami masalah tolong malu mahamu magbagi. Iro na budi patu kaya anak kota.